ganv guangmei ganv khou, apou ta ningtow e. Pou tu neilou thei, taw kummei guang the ti thei kumna, alungding tu de, lou tu mak sini. Taw kummei pat the tu e na, thungc ku ding he twmei sini mansei guay rui na ni khang kumna, neilouna kumna, ba salam sw tuang ram ni tei kumna. Kummei tuang guay tei kumna, louna, tarayna pou thu kumna khan loumei na the kumna taruan na sa bammei ta. Khan kaganv khou, pou kumna sw nai. Taw gaymei azu guang kum, kaganv khou ni kumna amu kalammei tuang guay kumna, kaniw thungc ravsuai sw bam ta kan the kumna, kum sini, mi tuang ravsuai tei aniu puipu guay thu guang dam chan mak khe, nangniw ta support sw ni the ki. Taw nunc guay, aniu guay khou, kapei kapouc rui na, huayney loumei ni louna, suailou dumei ravsuai guay ta kumna, nangniw ni laa taw puni e twmei tei karamlou pu tho, ning the kumna. Neihloumei twmei hei, ringchamv pu rui kum sa ra e kumna. Bible bam akhat khou ni ai tabui bam khou cho pou taw e. Amu swmei twmei thu, katuang mansei nunc guay khou tei kumna suaihiamlou o tw sa. Nang tuang mansei nunc guay rui na, katuang member nunc guay rui na, katuang suaihiam tei louzi sini nang khou han guang dat e twmei na. Kum twna akai pastor swmei hei, kaluang la ram mak ge. Kum sa tiki nangniw khou suaihiam guang punimei kan ta, anei ni neihlouna swluai sw bam tuang the. Kummei ganv azu riu de anei hei. Mi sa ki kumna neihlouna kumna aniu, neih khat pi nungc thu aniu nac nang tiilou hi cho. Mi nac pat nunc guay khou rui na kumna, Ravguangc rui na talou puni de twmei aniu ni lwm, lwm hope tei kumna nangniw khou rui na kumlou tuang the kumna. Aniu huayneymei ganv khou ni ta kadau sa kamei tei, meic nac, meic tuang ravsuai tei meic nac rui testify sw de se. Asei hei, kadau khang hei ta pat kaganv khou, anac hei akhat the, Imphal ni gari, Manipuri ni khat sa thay mak twmei ganv khou, mathematics hei thay kani tho twna, khat thu kamei ni zau Churchill rui na, khat e, thow nac cho tiki, pastor nac tiki, angko hei hakene mi nac tei ni sa tuang ni mathematics hei thay kani tho ni Imphal khou kailou tuang the kumna science pang khou tabui cho tiki, chana lou bu pu kai ni guideline swna pastor kai na ni guideline swna, hei bam khou ti gay the ti, kutsi, ta hostel ni nan bam kadaeng na tei ni, ma kaniw tumei nunc thu kummei bam ti gay the twna kanmei kaniw rui kasiamhlou ni ngai kai the, siamhlou mak ganv khou kai mak ganv khou tei, mala khwan tingzin ni kaniw zau coaching committee mak ganv khou kumna, mathematics tuang tei kumna, khat the kumna, mathematics khou khat e ti thu lecturer tuang ta ni phang gay tuang the twna khou tei DM College khou kai the, kai mak ganv khou tei, khat the, bandh blockade gay the, ILP tuang ni, ta kum dai. Hei tuang issue tei, katuang ganv khou tei kumna tan timei thu, chai le, Malaya kaniw ni, maram thang thu, chana na khat ti mak mak thu, maram thang result guay nu, thang ti thu bandh blockade bam ni kumna class lou tan tw twna, guay e twna sa the, kum kapu ni net khou zauc the, guay riangmei college tabui cho twmei net khou than ganv khou maram twmei pat twmei thu ni, nang zaklou khou ngam the kummei ganv khou, sixth semester khang thu mathematics hei mak khe kum tina, kum khou thu na kaipui now na hei kaning the kapu ta maths ta thu kummei, lakai nimei honours kummei lakai nimei khang ni mak khe kum khou thu twna, kaniw zau, ta Rajkumar ta bam pu ti da, pat e kumna maram hei, result kai guang timei thu ni, nangniw tuang department khou hei science tuang department hei kum kadau tuang, department biotechnology hei ni, kumna government rui na ham dana ni department hamlou dana, sai kum hei ganv tamruh hei, tang khang kaban tuang the nang guay ta dat nang khe mi hei, IAS rana, mathematics rana ram khat ni line line kaduai kaduai nduakmei ni, rammei zau hei ni ganv khat rui ta ni kum kaduai kaduai swmei ti sw dat tho. Department kathan guaymei aniu ngammei kasing kumna talou pun de na pu tei ni. Channa khou twna pu tei kumna sa puni na kumna chanlou tuang the kumna.